Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhrajal mar'a faja'alahu ghutha'an ahwa sanuqri'uka fala tansa illa ma syaa Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil yusra fadhakkir in nafa'atiz dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nar al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق الله العظيم. Ini kita ambil keberkatan insyaAllah dengan bacaan tadi. Meskipun kita tak nak kongsi ilmu dengan surah ini, kita ada kongsi insyaAllah dengan ayat kursi ya. Ayat kursi ini ramai orang yang tahu tentang fadilat-fadilat dia. Dia sangat besar fadilatnya, utamanya untuk rohani, bahkan untuk jasmani kita insyaAllah. Nah, cuma Tuan Haji Hasbullah sering tanya saya tentang perkara-perkara seperti ayat kursi ini. Saya tak nak bahas dengan fadilat tersebut sebab banyak orang yang memperbahaskannya. Cuma ada satu kisah ya. Dulu pada saya belajar dulu masa saya degree, kawan saya itu bercerita ada seorang perempuan tu bila malam hari susah untuk tidur. Ternyata ditanya, kenapa kamu ni susah untuk tidur? Ternyata dia susah tidur sebab ayat kursi. Maksudnya apa ayat kursi? Ternyata begini, Allah menyebut dalam ayat kursi, la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Allah itu tidak mengambil kepada Allah sinatun, iaitu ngantuk. Artinya Allah tak ngantuk. Wala naum, dan juga tidur. Ngantuk saja tak boleh. Maksudnya ngantuk saja Allah tak mungkin ngantuk, apatah lagi tidur. Maknanya Allah memang sentiasa berjaga, mengawasi hamba-hambanya, melihat, memandang, artinya merawat, menjaga, memberikan perlindungan, memberikan apa yang diperlukan oleh hamba-hamba tersebut. Jadi ayat itu, maksudnya potongan ayat dari ayat kursi itu yang membuat dia tak boleh tidur. Kenapa macam tu katanya? Saya begini katanya, kalau Allah sentiasa ingat kita, mengawasi kita, merawat kita, dan tak pernah lengah pun, meskipun satu second pun, satu saat pun tak pernah, sebab Allah tak pernah ngantuk, Allah tak pernah tidur. Maka katanya, kalau Allah tak pernah lupakan kita, sentiasa ingat kita, saya takut kalau saya tidur saya terlupa Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila saya tidur, nanti saya akan lupa Allah. Itu yang membuat saya tak tidur. Subhanallah, perempuan ni. Jadi daripada itu dia susah tidur malam. Bukan tak tidur, tapi mungkin boleh jadi sedikit
Dan kalau kita hubung kaitkan dengan Al-Quran, qalilam ma yahja'un. Ada di Al-Quran tu, saya cuba lihat ya, sebab ayatnya takut terkeliru. Yahja'un. Oh, maksudnya kanu qalilan minal laili ma yahja'un. Mereka itu sedikit minal laili daripada malam ma yahja'un. Jadi apa yang mereka tidur. Jadi mereka sentiasa mengambil sedikit sahaja masa untuk tidur. Ya, untuk mereka tidur di waktu malam tu. Mungkin ini mungkin orang-orang yang solat tahajud kita biasa sentiasa maklum benda ni, tapi ternyata ada perkara lain. Perempuan tu ternyata tak tidur sebab takut terlupa Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita ni di mana? Kan begitu. Memang tak banyak akhirnya, tak banyak kita dengar orang-orang semacam ni. Kemudian lagi ada, kalau kita, ini surah ayat kursi ya, bukan surah ya, tapi ini ayat kursi. Ada juga kalau kita masuk surah Al-Mulk. Surah Al-Mulk itu pun ada istilahnya keunikan dia, unik. Apa yang menarik di situ ketika Allah menyebut alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah menyebut di situ Allah yang menciptakan kematian dan kehidupan. Kalau tengok ayat ni, kalau ikut pandangan secara umum orang atau manusia, kita ini bukan mati dulu baru hidup. Secara umum lah yang kita tahu, kita hidup dulu baru mati. Tapi Allah balik di sini, mati dulu baru hidup. Ada apa di situ? Dan kalau kita nak dinilai pun amalan kita kan, Allah teruskan di situ, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, untuk menguji kalian mana yang terbaik amalannya. Kalau ikutkan itu pun amalan kita akan dibalas nanti bila selepas mati. Artinya bukan hidup dulu baru mati, kan begitu. Cuma di sini Allah balik. La'alla shawab, mungkin hikmahnya, pengajarannya. Ini bukan tafsiran, mungkin pengajaran macam ni. Sama dengan surah An-Nisa. Jadi surah An-Nisa tu kita ada di surah An-Nisa tentang waris tu, tentang pembahagian harta pusaka. Di situ Allah mendahulukan kata wasiat, ya, wasiyah, daripada dain. Dain tu hutang. Dalam surah An-Nisa itu, di awal-awal surah An-Nisa ada tentang wasiat dan hutang dalam waris. Ini kalau ikut kewajipan, maka yang wajib sebenarnya hutang, bukan wasiat. Wasiat ni adalah perkara tatawwu, ya, tabarruk, bukan kewajipan, tapi hutang wajib dibayar. Cuma dalam ayat tu Allah Subhanahu Wa Taala justru mendahulukan wasiat. Wasiat didahulukan, hutang diakhirkan. Kan ni semacam aneh, yang sunnah diawalkan, yang apa istilahnya, yang lebih wajib katakanlah. Sebenarnya wasiat ni wajib kalau sudah disebutkan, ya. Maksudnya pelaksanaannya, kenapa yang lebih wajib diakhirkan maksud saya. Padahal ini sebenarnya awal-awal pun tak wajib, tapi bila dah disebut kena bayarlah, kena bagi. Tapi kalau hutang dari awal pun dah wajib, sama hidup ataupun mati. Kalau wasiat ni tunggu mati dulu. Cuma Allah dahulukan wasiat daripada hutang. Apa hikmahnya kata ulama? Hikmahnya
Kalau kita tengok di kitab Syekh Ali As-Sabuni di punya kitab Mawaris. Nah, jadi katanya hikmahnya adalah kalau hutang, sebab ini satu kewajiban, maka banyak orang yang akan menuntut. Yang menuntut akan ramai. Yang menuntut. Bahkan tak payah diingatkan pun orang akan ingat. Dia akan datang selepas. Biasanya kalau dah mati orang tu, maka dia akan datang. Bahkan penipu pun kadang datang mengatakan dia ada hutang, padahal dah bayar dulu, kata macam tu. Sebab hutang mesti ada yang ini. Tapi kalau wasiat boleh jadi orang leka. Sebab ini perkara yang awalnya tak wajib. Jadi wajib akhirnya bila dah disebutkan. Nah, jadi sekarang kenapa kata ulama? Jadi kenapa didahulukan? Sebab orang banyak leka ini, akhirnya Allah dahulukan wasiat itu supaya orang tak leka. Kalau hutang mesti ada orang yang menanyakannya, menuntutnya, tak payah pening-pening, mesti ada yang menuntutnya. Nah, kalau kita hubung kaitkan dengan yang al-mautah dalam al-maut dengan al-hayah dalam surah al-hayah surah al-mulk, maka hubung kaitnya adalah boleh jadi begitu. Kita yang hidup di dunia ni tak payah suruh pun untuk memperbaiki kehidupan kita. Kita automatik kalau lapar akan cari sendiri makanan. Kalau haus akan cari sendiri airnya. Kalau tak ada duit akan kerja. Meskipun dia tak ada sijil, tak ada sekolah, tak ada apa, dia mesti akan berusaha macam mana dia boleh hidup. Bahkan dia punya cita-cita tak sedikit. Dia nak punya rumah besar, kereta besar, ya kan? Dia nak punya saham besar, apa istilahnya, dia kilang besar kan? Ada yang kata nak bini besar, ya kan, besar. Semua besar. Jadi dia nak besar, nak berjaya. Bahkan dia punya punya keinginan, kalau dikira-kira kadang-kadang lebih dari umurnya. Kita umur kan paling lama mungkin 70 kan, mungkin 80 gitu kan. Jadi sedikit, tapi orang yang ini mungkin 70 dah meninggal kan. Kadang-kadang kita punya perancangan tu lebih dari 80 tahun, padahal umur kita pun tak sampai. Nah, itu sebab apa? Sebab orang kalau dengan kehidupan dunia ni, orang tak akan leka, mesti dia. Sampai orang gila pun, meskipun dia gila pun cari makan. Artinya dia nak jaga kehidupan dia itu tak payah suruh. Semacam dah wajib dah. Tapi kalau kematian, dalam keadaan yang sama, dia ingat kehidupan dia macam mana ni nak berjaya, tapi kematian dalam keadaan yang sama. Banyak tak orang yang ingat persiapan dia selepas kematian atau ketika dia nak mati? Di sinilah orang banyak leka. Mungkin hikmahnya apa? Allah dahulukan kematian supaya orang mempersiapkan kematiannya daripada hidup di dunia. Hidup di dunia penting, tapi yang paling penting macam mana kita mati nanti. Itu kan? Jadi orang Islam ni terutamanya yang paling penting kematiannya. Kalau hidup ni semua orang boleh hidup. Maaf, orang kafir pun boleh hidup, tapi kematian tu. Dan orang Islam tu yang ditakuti sangat bukan matinya, tapi yang ditakuti sangat adalah selepas kematian. Mati dah semua, tapi selepas kematian tu macam mana? Maka yang terpenting adalah kematian. Jadi kalau kita tanya mana yang lebih penting, mati ke hidup, maka yang paling penting adalah kematian. Nah, jadi sebab apa? Sebab dunia ini bukan tempat tinggal. Dunia adalah tempat untuk kita tinggalkan, ya kan? Bukan tempat tinggal, tapi untuk tempat ditinggalkan. Boleh ya? Jadi insya-Allah ini sahaja yang kita boleh kongsi insya-Allah. Insya-Allah semoga ada manfaatnya. Ada manfaatnya daripada yang apa kita bincangkan pada masa ini. InsyaAllah semoga ada manfaat. Hakadha minni. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.